Ti ŋun zalikpana nyɛla bipuɣimbila yiɣisimi n-ti bipaɣa o bi yɛn baŋ doo naɣila dahin shɛli bɛ ni kuli so o yidaan yini n-zaŋ o kpɛhi doo. Bɛ zaŋ ka chɛ ka yi lahi kanna tɔha soli ka a nya ma, ka zaŋ a nini naan daɣi li. Man yɛn tuui la tia, ka zaŋ a yɛkpaɣ shɛm maa tom zaŋ a pahi. O ʒimi ni shee ti kana nti baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka a kana ti gbubi ti tamali. Yɛlimaŋli ŋuna kuli ti be fɔŋ ni ŋuna, man kuli bi bɔri li. M paɣa Zara daa kuli be nyaaŋa ŋɔ, o daa yi niŋ kpaligu o kpaligu viɛlim ka o bihi ti kuli kana ni ban mɛla yili Tamale ka yɛn zaŋ o kuli. Bɛ ni daa zaŋ o kuli di daa bi niŋ daba ayi ka o kpi. Wula n yili bolo ka a nyina maa bina ini. Tirata maa kana bili kawana maa ka chaŋ. Wula ka m bɔha dan ili in-dɔɣa a yɛri ma la tirata in-dɔɣa. Din kani bɔŋɔ. Zaɣ yini naa, ka yaɣa chani la a ni a di la. Yɛn tula kɔi. Amaŋmaŋ, yi ŋɔ yɛli maa ni ku be shɛm maa, a tɛhi ni di ku chani shɛm maa, ni di ti di m-be ya, chɛli ma ka n chaŋ chani. Ya ka a ti guui kpɛma na la? N zo ma doo maa yaa kariti ma maa. Do ŋuni? M bi siɣili. Di tu ni a yɛli m paɣa. Ka a ba zuɣu ni yɛla ni a di kpe dabba yɛli ni ban kaman sim. Naa mi ka m pɔri pam. A ŋma ti pam nyɛ ŋun lee pɔra. Chɔ! Daguli maŋli ni nya ka ku kpe a yɛla. Lihi a nyaaŋa, a mi o pɔra. Hey! A nyɛ bia ŋɔ. Alikauli shɛli din be a mini o sunsuuni n-zaŋ li kpe ŋɔ.